Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм, я напевно солоня, не забрати мене бодала. Вона напевно знала, може більше і від соломана ломаними дорогами прийде, я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде. Мене сильні бурі забере бабулі дві дурі, ніби вони кулі, дуже добре знала, мене не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене так. Люлі, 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 лю. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Här Minister, Här Buergermeeschter, léif Vertrieder aus der Chamber, léif Vertrieder aus dem Gemengerot, Schäffen, léif Éieregäscht alleguerten. Loosst mech mat enger klenger Anekdot aus dem Alldag vun eiser Schoul ufänken. Wéi de klenge Poli nom éischte Schouldag an der École Internationale Déifferdeng an Esch heem koum ass, do hunn d'Elteren hie gefrot, An, hutt der vill Flüchtlinge bei iech an der Schoul? De Poli huet geäntwert, Mir hu virun allem Kanner bei eis an der Schoul. Dëst ass nämlech d'Zil vun eiser Schoul, duerch de Respekt, deen ee virun deem aneren, all d'Kanner do opfänken, wou se sinn, onofhängeg vun hiren Originnen a vun hirem soziale Status, an se sou wäit wéi méiglech eduquéieren, am Idealfall bis op de Bac hin. Am Moment hu mer an der EIDE bal 2.000 Schüler, déi 97 verschidden Nationalitéiten hunn. Andeems dass mer se mat deene Sproochen, déi se beherrschen, do ofhuelen, wou se sinn, wëlle mer eis Schüler zum Multilinguisme féieren. D'Zil ass et, dass d'Kanner dono Lëtzebuergesch plus 3 Sprooche schwätzen. Dëst geschitt an 3 verschiddene Sproochesektiounen. Däitsch, Franséisch an Englesch. Hei maan d'Kanner déi meeschten net-linguistesch Fächer an där Sprooch, déi si am beschte beherrschen. D'Sciences humaines sollen si awer an enger zweeter Sprooch ofleeën, fir dass si déi och extensiv dono beherrschen. D'Integratioun vu Kanner, déi nei an d'Land erakommen, geschitt an eisen Aen also virun allem duerch d'Bildung. Wéi am Fréijoer zejoert de Krich an der Ukrain ugefaangen huet an déi éischt Familljen an aus der Ukrain op Lëtzebuerg komm sinn, war et ganz kloer, dass mir als International Schoul do eng eng Hand mat unzepaken haten. D'Iddi war nämlech, d'Kanner do ofzehuelen, wou se sinn. Vill vun hinnen hunn nämlech schonn Englesch geschwat an dowéinst huet et Sënn gemaach, op dat Englescht all de Rescht dropzebauen. Am Abrëll 2022 stunge mer also virum Challenge, aus dem Näischt eraus bal 200 Kanner nei opzehuelen. Et huet kee gesot, et wier einfach gewiescht, mee mir konnten heibäi op eng ganz grouss Solidaritéit zielen. Vum Elterecomité vun der EIDE, déi jidder neiem Kand e Schoulsak a Schoulmaterial zur Verfügung gestallt hunn. Vun de Kollegen a Kolleginnen, déi spontan averstane ware fir Iwwerstonnen ze man an eng Hand mat unzepake fir dass den Encadrement hei konnt assuréiert ginn. Vun de Kollegen aus der Maison Relais hei zu Schëffleng mam Gilles Poos, déi d'Kanner aus der Primärschoul an der Mëttesstonn an no der Schoul encadréiert hunn. Vun der Equipe vun der Direction régionale vum Philippe Cloos, déi mat hirem Personnel d'encadrement eng Hand mat ugepaakt hu fir d'Kanner notamment psychologesch opzefänken. Vum LGE mam Pascal Bermes, déi sech spontan bereet erkläert hunn, déi méi grouss Schüler ab 15 Joer bei sech zu Esch opzehuelen. Virun allem, an dowéinst si mer haut hei, vun der Gemeng Schëffleng an hirem Buergemeeschter, dem Paul Weimerskirch. Si hunn net gezéckt, fir direkt d'Entscheedung ze huelen, fir eis Schoulraum hei zu Schëffleng zur Verfügung ze stellen, fir d'éischt an der Struktur hei niewendrun an den Huddelen, dono an der Lydie Schmit Schoul an elo definitiv hei op Fléierchen. Sou kënne mer am Moment hei zu Schëffleng 4 Klasse mat Kanner aus der Ukrain organiséieren. Am Ganze sinn hei 85 Kanner ageschriwwe gewiescht. D'Zil ass et, ass et se ze stabiliséieren am Engleschen a wann dat geschitt ass, hinnen als zweet Sprooch Franséisch mat op de Wee ze ginn, fir datt si sou séier wéi méiglech an eis regulär Klassen zu Déifferdeng an zu Esch kënnen integréiert ginn. Bis dato konnte schonn 31 Kanner aus der Ukraine aus der Ukrain an eis regulär Klassen integréiert ginn a vun deene 45, déi nach hei zu Schëffleng sinn, wäerten der um Enn vum Joer nach e groussen Deel kënnen an eis normal Klassen ageschriwwe ginn. Hei stellt sech also elo d'Fro, Wat geschitt mat dëser Schoulinfrastruktur am September fir dat nächst Schouljoer? Mir hu geplangt, hei eng regional Struktur fir Kanner vun 11 bis 14 Joer opzebauen, déi nei an d'Land erakommen an nach net genuch Sprooche schwätzen, fir dass si kënnen direkt an engem Lycée oder der École internationale weidermaachen. Mir wäerten hei also eng Rei Classes d'accueil fannen, wou Kanner eng éischt oder eng zweet Sprooch als am Cours intensif léieren, fir spéitstens no engem Joer kënnen duerno an engem Lycée weiderzemaachen. An der EDE hu mer mat esou Klasse schonn eng grouss Erfahrung an hunn e grousse Succès domat. Ronn 90 Prozent vun de Kanner, déi do opgeholl gi sinn, sinn dat Joer dono op enger regulärer Klass an eisem Lycée. 4 Schüler aus der alleréischter Akkusklass viru 7 Joer schreiwen am Moment grad de Bac. Am Numm vun der ganzer Schoulcommunautéit vun der École Internationale soll ech soen ech all deenen, déi zum Gelénge vun dësem Bau bäigedroen hunn, e grousse Merci. Merci der Gemeng Schëffleng mat all hire Servicer fir hiren Engagement, d'Bereetstelle vum Terrain, d'Koordinatioun vum Projet, de Préfinanzement heivun an déi ganz Mise en place mam Plënneren an esou weider. Merci de Kollege vum Ministère an virun allem vum Service Infrastructure fir d'Matwierken heivunner. Merci dem Finanzministère fir de Finanzement. Merci dem Ingenieursbüro vun MC Luxembourg, den Architekten an den Aarbechter, déi alles dru gesat hunn, dass mer zu Zäit konnten hei eraplënneren. Merci eisem Service technique and thank you to our staff and our teachers and our coordinator on site, Yannick Loiseau, for setting up all the activities and the high class teaching of our students. Fir dës zousätzlech Schoulinfrastruktur hei zu Schëffleng si mir immens dankbar, well si wäert eis erlaben, eng qualitativ héich, en qualitativ héichwäertegen Accueil vu Kanner kënnen ze maachen, déi nei an d'Land erakommen, an deene mir hei eng Porte d'entrée fir an de Secondaire vun der École internationale kënne bidden. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Hello, my name is Luca. I'm 14 years old. Uh, I was forced to leave my country because of war. Uh, after arriving to Luxembourg, I found second home here. I'm really grateful to Luxembourg for the warm, warm welcome and I also uh, very grateful uh, to the Ukrainian section of EID. Uh, I enjoy studying here. We have bright classes, new equipment and everything we need. Thanks everyone. Доброго дня, мене звати Віолета, мені 11 років. Я живу, жила в Луцьку. Я переїхала в Люксембург минулого року. Мені тут дуже подобається навчатися і дуже подобаються вчителі, що дбають про наше майбутнє і так далі. Welcome everyone. My name is Violetta and I am 11. I lived in Lutsk and come to Luxembourg in March 22. We have moved in this building in January of this year. I like it because our classes are equipped with modern feature and interactive blackboards. We students want to thank you that we can study the European curriculum. And also many thanks to our teachers who teach us and care for our future. In this school I found many friends and learned a lot of new things. Thank you. Euh, bonjour, je m'appelle Daniil, j'ai 13 ans et je, je nais en Ukraine. Euh, je voudrais parler de mon expérience début, euh, depuis le début de la guerre. Euh, quand j'étais à Mariupol, c'est très dur. Euh, mais ensuite, ma grand-mère et moi avons décidé d'aller au Luxembourg. Euh, mes, mes parents euh, sont restés en Ukraine pour s'occuper de la maison. Euh, mais peut-être qu'ils arriveront bientôt. Maintenant, j'aimerais rester au Luxembourg afin d'obtenir euh, un baccalauréat et ensuite un bon travail. Et la dernière chose que je voudrais dire, c'est que j'aime beaucoup, beaucoup plus l'école au Luxembourg qu'en Ukraine. On a fait beaucoup d'activités pendant l'année. C'était bien. Merci à tous d'avoir visité notre école. Moyenne et bonjour. Je m'appelle Misha, je suis ukrainienne. J'ai 12 ans. L'année dernière, j'ai connu la guerre. Pendant ces trois mois, j'ai fait beaucoup de choses. J'ai été bénévole et j'ai fait des sacs de sable. J'ai vraiment beaucoup joué avec mon portable parce que nous n'avions pas d'école à cause de la guerre. Je suis arrivée au Luxembourg en, en avion. Maintenant, j'aimerais rester au Luxembourg pour toujours. J'aimerais avoir un job d'étudiant dans un restaurant. J'aime vraiment beaucoup l'école EIDE parce que qu'ici, la nourriture est très bonne et bien sûr, les professeurs sont très bons profs aussi. А ви думали, що Україна так просто? Україна це супер, Україна це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовано всі види випробування. Вона закартована вищим гартом, в умовах сучасної її немає ціні. До нас журавлик прилетів, до нас журавлик прилетів. Він дуже гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море, про, про Чорне море і, і, і Дісну, Десну. Це Україна, рідний край. Ти ще як нам дуже прилетай. Добрий день. Україна моя. Добрий день, Україна моя. Струмок срагає, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Квітують, полюють, квітуть поля. Добрий день тобі, Україна моя. In the springtime, sun and rain. In green leaves. in gr- Green leaves. Green leaves green leaves. on the trees again. Green green leaves on the tree again. Baby animals on board. In the pond In the pond the, there is there is a frog sprout. In the springtime sun and rain, green green leaves on the tree again. In the spring the flowers grow, in the sky see a rainbow. Birds are singing in the trees, can you hear the buzzing bees? In the spring the flowers grow, in the sky see a rainbow. In the spring, March, April, May, getting warmer every day. After winter comes and spring, plants and flowers are growing. Här Buergermeeschter, léiwe Paul, Här Direkter, Här Deputéierten, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, och de Regionaldirekter hei vu Schëffleng a virun allem awer och léif Enseignanten a léif Kanner, léif Schülerinnen a Schüler vun der EIDE. De Gérard Zens huet, meng ech, schonn erkläert, wat den Challenge virun gutt engem Joer war fir ganz vill Schülerinnen a Schüler, déi individuell e Schicksal haten, wéi mer och elo grad hei dokumentéiert kruten, esou gutt ewéi méiglech an eise Schoulsystem kënnen opzehuelen. A mir waren an der glécklecher Situatioun, datt mir ebe grad aus enger Phas erauskomm sinn an den Jore virdrun, wou mer an allen Ecker vum Land och eng Offer vun enger internationaler öffentlecher Schoul haten, wa mer scho mierken, datt mer do méi eng grouss Flexibilitéit hu fir Kanner, déi mat Sproochen, déi eis wierklech friem sinn, wéi d'Ukrainescht, deelweis d'Russescht, awer hinnen eng Perspektiv an eisem Schoulsystem kënnen ze ginn, hinnen awer och eppes mat op de Wee ze ginn, souwuel am Fall, wou se wéi mer dat hei héieren hunn, d'Ambitioun hunn, vläicht hei ze bleiwen, wéi awer och am Fall, wa se natierlech och erëm eng Kéier wëlle vläicht zeréck an hiert Heemechtsland goen, fir do dann awer hiert Liewen ze maachen, respektiv dat Land an déi Stad, aus där se sinn, erëm nei kënnen opzebauen. An dat, wat mer gemaach hu mam Support vun all eisen internationalen ëffentleche Schoulen, denken ech, léisst sech weisen an dokumentéiert, datt et de richtege Wee ass. Well esou wéi de Gérard Zens gesot huet, hu mer haut scho ganz vill Schülerinnen a Schüler, déi virun, jo, bësse méi wéi engem Joer bei eis komm sinn oder am Laf vum deem Joer bei eis komm sinn. déi mer an eng regulär Klass konnten iwwerhuele vun enger internationaler ëffentlecher Schoul, an datt mer fir déi nächst Rentrée plangen, datt mer déi gréisste Majoritéit, eigentlech en groussen Deel vun all deene Schülerinnen a Schüler, déi virun engem Joer bei eis komm sinn, kënne gutt an eng Klass integréieren. An wat wichteg ass, datt mer och aus esou Situatioune léieren. An duerfir hu mer gesot, mir behale gären dat Gebai hei, och zu Schëffleng, a mir halen och gären déi Classes d'accueillen iwwerall bäi an den internationalen öffentleche Schoulen, déi eng Porte d'entrée awer kënnen an eise Schoulsystem och sinn, nieft villen anere Méiglechkeeten, a wou mer gewisen hunn, datt et eigentlech eng ganz gutt Porte d'entrée ass. Firwat brauche mer dat och an Zukunft? Net well mer der Meenung sinn, datt mar nach eng Kéier e Krich ausbrécht, mee wa mer awer zeréckkucken, da gesi mer, datt mer landeswäit, souwuel an eisem Enseignement fondamental wéi och am Lycée, ronn 4.000 Schülerinnen a Schüler hunn d'Joer, déi vu bausse bei eis kommen, déi vläicht schonn dacks anzousch aneschters hir Scolaritéit ugefaangen hunn an déi mer musse kucken an eis Schoulen ze integréieren. Dat geet Besonnesch einfach, wann de Schüler 5, 6, 7, 8 Joer vläicht nach huet, da geet dat an der Quartiersschoul, an eisem normale Fondamental relativ gutt. Et gëtt awer dono ëmmer nees méi schwiereg an ech denken, datt d'Chancen einfach besser sinn, fir ze accrochéieren an engem Schoulparcours, wa mer do de Wee Richtung eng international ëffentlech Schoul kënnen op d'mannst proposéieren. An duerfir wëlle mer eis international ëffentlech Schoulen ebe weider och accueillant hale fir ganz vill Leit, déi vu bausse bei eis kommen. An dat kënne Schicksaler sinn, wéi mer se grad hei, ech menge Mariupol, wësse mer, wat geschitt ass a wat dat bedeit fir e jonke Mënsch, deen do huet misse fortlafen, zum Deel ouni seng Elteren hei ukomm ukomm ass an a probéiert hei awer iergendwéi Perspektiven ze fannen. Et kommen och ganz vill Leit aus anere Motivatioune bei eis, well mer eng Europäesch Unioun hunn mat 27 Länner, wou mer en oppene Marché du travail hunn a wou aus all Land natierlech jidderee kann heihinner och schaffe kommen, wat der ganz vill maachen, Dausende pro Joer jo och maachen, respektiv datt et och eng eng legal Immigratioun och ausserhalb vun der EU jo ënner gewëssene Konditiounen och méiglech sinn. Och déi Famillje komme ganz dacks mat Kanner heihinner, un déi mer mussen denken, fir och deene Perspektiven ze bidden. A mir wësse jo awer och, datt d'Ukrain net deen eenzegen internationale Konflikt ass, wou mer eis Responsabilitéit als Land mussen huelen. A wann ech soen als Responsabilitéit als Land, da wëll ech e ganz grouse Merci awer ausschwätzen hei un d'Gemeng Schëffleng, Och vill aner Gemengen, mee ganz besonnesch d'Gemeng Schëffleng, hu gewisen, datt se Solidaritéit grouss schreiwen, och an esou enger Kris, wéi mer erlieft hunn virun engem Joer, well 1.300 Schülerinnen a Schüler innerhalb vun e puer Wochen aus der Ukrain opzehuelen, dat ass eng Krisesituatioun fir e Schoulsystem geweecht. A mer hätten dat net gemeeschtert, wa mer do net hei am Land zesummegestanen hätten. Gemengen, Staat, Schoulen, aner Acteuren, Famillen ënner anerem jo och fir den Accueil ze assuréieren. A wat d'Gemeng Schëffleng gemaach huet, dat ass responsabel, ganz a remarkabel, an anere Schoulen eis Raimlechkeeten zur Verfügung gestallt huet an awer och hei dat heite Schoulgebai a kierzter Zäit konnten konnten erriichten. A si wierklech frou, datt mer et eben och kënne weider notzen, Och wann de Gérard Zens ka soen, e groussen Deel vun deene Schülerinnen a Schüler aus der Ukrain kréie mer a regulär Klassen eriwwer, mir wëssen, datt der virun der Dier stinn, mir wëssen, datt der schonn hei sinn, mir wëssen, datt mer och deene schëlleg sinn, eng Perspektiv an eisem Schoulsystem ze bidden. An duerfir wierklech e ganz, ganz grousse Merci un d'Gemeng Schëffleng, datt se dee Schratt do do mécht. Ech fannen och, datt déi Diskussiounen, déi mer amgaange sinn ze féieren, fir vläicht och dauerhaft hei eng Präsenz vun enger internationaler Schouloffer an der Gemeng Schëffleng vläicht kënnen ze erméiglechen. Terrain ass do. Ech war och fréiere Buergermeeschter, ech weess, datt dat net ëmmer duergeet, fir direkt kënnen eppes drop ze setzen, datt mer musse kucken, Eng Schoulinfrastruktur ass jo och kee klenge Betrib, deen dohinner kënnt, datt dee gutt implantéiert ass, datt an den Tissu urbain och wierklech passt, datt et ugebonnen ass, datt mer d'Verkéiersproblematik och an den an de Grëff kréien. Mee mir hunn als Regierung d'Ambitioun, och nach eis international Offeren, virun allem am Raum Esch-Schëffleng, ze auszebauen. Momentan kéint een eigentlech soen, d'EIDE, dat wär esou eppes ewéi eng EIDES elo. Mat Schëffleng derbäi. Mir hunn awer héieren, d'EED huet elo schonn 2.000 Schülerinnen a Schüler. A mir denken dann natierlech awer och drun, datt ee vläicht ronderëm Esch-Schëffleng e Pôle mécht. mat enger Struktur an engem Etablissement, Déifferdeng en Etablissement. An et ass och kee Geheimnis, datt mer op där anerer Säit hei zu Diddeleng och nach an Diskussiounen sinn, fir eng international ëffentlech Schoul kënnen opzemaachen, fir datt mer eigentlech och de ganze Ballungsréseau hei am Süden, vum Westen bis an den Oste vum Süden, gutt ofgedeckt hunn, well mer wëssen, datt hei och d'Gemengen traditiounsgeméiss, an ech mengen, d'Gemeng Schëffleng deelt dat, déi Geschicht mat ganz villen aneren Uertschaften hei am Süden, datt och dat eng Porte d'entrée ass fir ganz vill Famillen, déi sech op Lëtzebuerg implantéiere kommen, fir d'alleréischt mol och hei an de Südgemengen een Doheem fannen. An dat kann dann och natierlech en dauerhaft Doheem ginn, wann eng deementspriechend Schouloffer hannendrun ass. Duerfir och Merci fir déi Bereetschaft, wou mer awer sécherlech an den nächste Méint a wahrscheinlech Jore musse kucken, wéi mer dat och zu engem gudden, richtege Projet maachen, deen dann och wierklech au Profit herno vu jidderengem, de Kanner, déi dervunner profitéieren, mee ech denken awer och der Gemeng Schëffleng, déi och dovunner ka profitéieren, gëtt. Ech wënschen all deene Kanner, déi hei dach duerchginn, elo haut hei, déi aus der Ukrain kommen an dono déi aus ganz villen anere Länner kommen, datt se déi Perspektiv kënnen notzen, datt se déi Ënnerstëtzung, déi se awer och vum Personal hei kréien, an do wëll ech och e grouse Merci soen, Personal, wat sech hei ronderëm fonnt huet, fir déi Aufgab do kënnen och ganz dacks vun haut op mar e bemol ze iwwerhuelen. Deen Engagement ass alles aneschters wéi selbstverständlech, mee och deen Engagement gëtt gebraucht. Raimlechkeete si wichteg, mee d'Personal ass awer op d'mannst grad esou wichteg, dat sech do engagéiert, fir déi Perspektiven zu enger Realitéit kënnen ze loossen. Duerfir e ganz, ganz grousse Merci. Nothing will prepare me for what the privilege to be yours will do. If I had only felt the warmth between your touch If I had only seen how you smile when you blush Oh, how you curl your lip when you concentrate enough Well, I would have known what I've been living for long What I've been living Your love is my turning page Only the sweetest words remain Every kiss is like cursive line Every touch is a redefining phrase Well, I surrender who I've been for who you are Nothing makes me stronger than your fragile heart If I had only felt how it feels to be yours I would have known what I was living for long What I've been living for. Well, it's tethered to the story we must tell when I saw you. Well, I knew we'd tell you well with the whispers. We will tame the vision still like a feather, bringing kingdoms to their queens. Här Minister, wäert Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären, ech soen ëmmer, als Buergermeeschter huet ee vill flott an et huet een och vill manner flott Momenter. An ech muss awer éierlech zouginn, ech weess net, a wéi eng Kategorie ech dësen Dag hei soll bewäerten, well den Ausléiser, datt mir haut hei stinn, ass eigentlech eng brutal Invasioun gewiescht vun enger russescher Arméi an d'Ukrain, mat engem Krich, wou d'Suitten net anzeschätze sinn, wou sech awer relativ séier d'Dramatik an d'Problematik vun engem Krich erauskristalliséiert huet, nämlech Nout an Elend, Massaker an Zerstéierung, Eenzel Schicksaler, vill Leidensgeschichten, Leit, déi sech op de Wee gemeet hu fir hiert Land ze verloossen, mat ville Leit, wéi gesot, déi hiert Land hu misste verloossen, déi als Flüchtling an Europa komm sinn, an europäesch Länner an eben och hei op Lëtzebuerg Opnam fonnt hunn, fir, wéi mer et héieren hunn, eng nei Heemecht ze hunn. De Misär deemools an och nach haut wor grouss, mee d'Solidaritéit, an de Minister huet et gesot, d'Hëllefsbereetschaft uechter Europa, uechter Lëtzebuerg och. A fir d'Kanner an d'Jugendlecher ass Schoulraum gebraucht ginn. Mir woren deemools spontan bereet als Gemeng effectivement fir kuerzfristeg eis deemools quasi fäerdeg gebauten a provisoresch Modulbauschoul fir eise Fondamental à Dispositioun ze setzen. Well mir déi selwer gebraut hunn, ass proposéiert ginn, eng zousätzlech Infrastruktur fir d'international Schoul op Schëffleng ze plangen. An et wor. Här Leuschen, ech mengen, eng Etapp wéi e Contre-le-montre, contre-la-montre, fir dat alles op d'Weeër ze bréngen. Am Abrëll 2022 ass geplangt ginn, mat deenen néidege Prozeduren, déi awer och gutt virukomm sinn, no enger Bau, no enger Bauphas iwwert de Juni hinner bis an den Dezember ass d'Mise en service am Januar 2023 da méiglech gewiescht. An ech soen dofir och all menge Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot e ganz grouse Merci. Ech wëll just rappeléieren, wat mer den 22 Abrëll 2022 gestëmmt hunn. Entendu donc le bourgmestre en ses explications quant à la nécessité de scolariser les enfants ukrainiens afin de soutenir la population ukrainienne qui souffre des séquences de la situation de détresse ineffable depuis le 24 février 2022, considérant que suite à une entrevue avec M. Philippe Claus, directeur de l'enseignement euh, fondamental de la région de Zanem et Gérard Sens, directeur de l'école internationale de, de Differdange 07, concernant la scolarisation des enfants réfugiés ukrainiens, il a été retenu qu'à partir de la, de la rentrée scolaire en septembre 2022, des classes d'accueil pourraient fonctionner dans des structures provisoires implantées au lieu dit auf dem Fléierchen. An do ass unanime ass den Devis gestëmmt ginn an unanime ass gesot ginn, dass mer dat op Schëffleng wëllen huelen. An dat, wat den Här Zens gesot huet, wéi en eis dat e bësse geschildert huet, do ass engem nach wesentlech méi bewosst ginn, wéi vill Detailfroen do hannendrunner hänken, wéi vill Schicksaler vu Kanner do hannendrun hänken, déi ee muss opfänken, wéi vill Susceptibilitéiten ee muss muss ofklären. An ech soen och all deene Leit e grouse Merci, déi dofir responsabel waren, fir fir dat an där Schnellegkeet esou op op d'Bün ze bréngen. An, Här Minister, d'Gemeng Schëffleng ass bekannt als eng oppe Gemeng, egal wien do Responsabilitéiten iwwert d'Jore gedroen huet. An ech sinn iwwerzeegt, dass dat Haus hei net dat eenzegt ass, wou mer weisen, dass mer Solidaritéit no bannen a besonnesch an dësem Fall och no bausse kënne spille loossen. Ech mengen, et si vill Leit mat där Philosophie, wéi Der se geschildert hutt, wéi ee Kanner muss opfänken, d'accord an déi wëllen Iech och ënnerstëtzen. An ech ka mer net virstellen, dass weder an deem aktuelle Conseil communal nach an deem neie Conseil communal, dee gewielt gëtt, dee sécherlech deen een oder anere Changement ka kréien, dass do Leit dobäi wieren, déi dat géife refuséieren, fir hei eng Hand mat unzepaken, fir am Geescht vun der Solidaritéit a vun der Noutwendegkeet vun enger Saach einfach eng Hand mat unzepaken. Jo, Här Minister, mir si frou, hei an enger flotter Zesummenaarbecht mat Iech, mat Äre Leit, e Projet d'envergure, kann een awer soen, op d'Been ze stellen, dee kee Luxus ass, mee dee wierklech eng Necessitéit wor. An ech sinn och, wéi gesot, frou, dass trotz klenge Skepsissen de Gemengerot eng unanime Decisioun geholl huet. Wäert Éieregäscht, dofir haut eigentlech ëmmer nees bei dëser klenger Festivitéit een A, wat ech virdru gesot hunn, vum Laachen, awer och eent vum Kräischen. Allerdéngs am Bewosstsäin, datt mir hei Solidaritéit no bannen an no bausse weisen, si mir frou, haut mat Iech, mat de Responsabele vun der Planung, vum Bau, vun der Administratioun a ween och ëmmer hei elo Merci ze soe kritt hätt, kënnen ze feieren, besonnesch natierlech och mat de Schüler. Ladies and gentlemen, today we gather here in Schifflange in front of the new modular structure to inaugurate. As mayor of the municipality, I'm very proud with my colleagues from the council Council uh, com Communal uh, to have so many Ukrainians students here. So allow me please to address a few words uh, to you. Welcome in Schifflange, Strasbourg, Schifflange. We all know that your country is at war since too long now. It is a human tragedy that nobody should have to endure to go through. Please know that every single person is welcome in Luxembourg and especially in Giflange, a very multicultural town. We are here to show solidarity with the Ukrainian people and especially to all the kids and to all the youngsters. We wish We wish with all our hearts that the conflict ends as soon as possible. But for the moment, the reality is very difficult, it's very different. The destruction of the dam of Kakhovka brought a new brutal dimension to the war. It is just a fool not to understand. Dear all, never forget that education is a powerful force that transcends borders and empowers individuals. Despite the challenge you all face, you display remarkable resilience and thirst for knowledge. Congratulations. Let us stand united, offering support, resources and opportunities to help them thrive academically. T together, we can make a difference and inspire hope for a better, a brighter future, a future with peace and with understanding, like the music. Big thanks to all the students and to the wonderful staff taking care of you of them. E grouse Merci un Iech all. Här Minister, Dir hutt haut den Dossier vun der internationaler Schoul zu Schëffleng och eng nei Iwwerleeung mat op de Wee ginn. Dir kënnt Iech virstellen, datt hei eng Suite, eng nohalteg Solutioun méiglech ass. Wat eng temporär Solutioun ass, kéint sech à la suite vun engem Provisoire zu engem feste Bestanddeel vun der Schëfflenger Schoulstrukturen developpéieren. Ech soen an enger éischter Reaktioun, et ass net déi éischt, mee haut, Firwat net? An ech mengen, et ça engage que moi-même, datt et eng gutt Initiativ ass, wou och eng ganz Rei vu Plus-valuen fir viller domadder verbonne ka sinn. Wuel wëssend, datt mir schonns och am klenge Krees iwwer eng méiglech Implantatioun vun engem Lycée, vun enger internationaler Schoul ebe zu Schëffleng deels formell, deels och méi informell am Gespréich woren a sinn. An dobäi louch den Akzent ëmmer nees a besonnesch op den Avantage fir d'Kanner aus der Gemeng an iwwer d'Gemeng eraus, aus de Kanner, déi bei eis kommen, aus de Kanner aus Problemlänner aus der Regioun, well eng qualitativ Verbesserung fir d'Liewensqualitéit vu jidderengem do méiglech ass. Méi no bei der Schoul, giffen Eenzelner vläicht soen. Net ze vergiessen, datt d'Schëfflenger Kanner quasi bis zum Wee op d'Uni an an de Beruff hei an d'Schoul kéinte goen. D'Beispiller vun de Lycéeën zu Jonglënster, Mondorf a Klierf, ech weess dat, ech hunn dat och gewise kritt, weisen zudeem, datt e Lycée e flotte Pôle d'attractivité an allen Hinsichte fir eng Gemeng ka sinn. Wëssend och, datt déi Plaz fir neie Schoulraum net just fir de de Fondamental, mee och fir de Secondaire gesicht an noutwendeg sinn. Et hat ab und zu, ech hat ab und zu d'Geleegenheet mat Iech a mat aneren doriwwer ze schwätzen. Net ze vergiessen, datt mer eise Pilotprojet fir d'Alphabetiséierung op Franséisch och op eng innovativ Spuer mat Iech zesumme geluecht hunn, déi menges Wëssensstand no als Modèle de réussite, als eng Success Story ka sech bewäert ginn oder erausschielt. Et ass deemno eng interessant Offer, déi ouni Zweifel dowäert ass, déi Offer fir hei eng international Schoul ze implantéieren, dowäert dës Offer ze analyséieren concernant d'Faisabilitéit tout court, concernant awer och d'Plus-value fir Schëffleng an doriwwer eraus, concernant och d'Defien, déi sech stellen, Dir hutt eenzelner ugeschwat, um Niveau vum Finanzement sécher, um Niveau vun den neie Suergen a Problemer, déi sech vläicht dann giffen erginn. Mäi Papp sot ëmmer, Wann een der eng Offerte mécht, Léiwe Paul, so ni direkt neen. Denk driwwer no, à tête reposée, fro deng Frënn an all Involvéierter a stell dann e Plang mat Vir an Nodeeler op. Ma genee dat, mengen ech, solle mer maachen, egal ween Responsabilitéit nom 11 Juni hei zu Schëffleng wäert droen. Well och no de Wahlen, Dir wësst dat selwer, Här Minister, geet d'Welt virun a mir sinn ëmmer nees opgefuerdert weiderzeschaffen am Interessi vu Land a Leit, am Sënn vun eise Kanner an am Sënn vun der Zukunft vu villen aneren. Mir sollen dësen Dossier, deen Der ugeschwat hutt, also op den Dësch leeën a weider dru feilen, fir sech en fin de compte mat enger Konventioun den Appui am Conseil communal ofzesécheren. Hei ass eng Plaz, déi sech effectivement ubitt. Haut gëtt näischt an de Stee gemeesselt, awer et soll och net einfach bei Lippenbekenntnisser bleiwen. An ech kennen och anerer, déi bereet sinn hei Neel mat Käpp, an zwar direkt, ze maachen, net nëmme vu Schëffleng, mee och vun anere Plazen. Ech wëll ophale mat engem Sproch, deen ech ëmmer gären zitéieren. Dat ass eng fräi Iwwersetzung vun enger Citatioun vum Dag Hammarskjöld, de fréieren UNO-Generalsekretär an Nobelpräisträger, dee gesot huet, Hal ni op unzefänken d'Saache weider ze developpéieren a fänk ni un opzehalen an dengem Wëllen nei Saachen unzegoen a gegebenenfalls ze developpéieren. Soen Iech Merci fir d'Nolauscheren.